Malawi Today. Moni mahoiswazi mzigo la mastrangers tulandreni kuja kukena ni studio kwa Santa Province Boma Devon. Zigo South Africa 18 March 2026. Good afternoon briefs. Ndekuti tibweretse nkhani mongo yebula masanano pamene kupitisa pereka ma update okutsani nkhani pakati pa Israel, United States of America kuchitira mtambula dziko la Iran komanso Lebanon. Ndekuti masanano malingana ndi zomwe tili nazo pa tebulopa. The situation update of 18 March 2026. Magamaga ku Gulf region. The Iranian Revolutionary Guard increased the number of launches. Serikali kabla ya Iran ilikupitiriza ndithu kuchulukitsa chiwerengero cha ma launch kapena mabomba ophulitsa kulunjika kumene kuli adani yawo. Adani amene awo ndiwo kamba adani amene ali ku Jordan, amene ali ku occupied Palestine, komanso amene ali ku Qatar, United Arab Emirates, akina Saudi Arabia, Bahrain, komanso kama ali ku Iraq. Ndekuti pamene dziko la America komanso Israel kudzera kuma media houses amene nawonso akhazikika kupanga propaganda makamaka pofuna kusamala mchere wawo. Suri akulankhula mapropaganda kuti pali nkhani ina koma akuwaphiza kuti awalanda malaisensi apanga chanjanjanjani zotsala zake mawayilesi ngakhala akina Al Jazeera kumene musakhulupirire panopo ali pa 60% ya kupereka chilungamo cha nkhani yonse yokhudzana ndi nkhondo ya pakati pa Israel komanso Iran. Ndiye kuti akukhoza makuza nati ayi Irani yamba kufoka sikuphulitsa kutani, koma malinga ndi report limene lili pa ground limene ife tili nalo ndithu logwirika bwinobwino. Ndiye kuti Iran ikuwonjeza ndithu kuchuluka kwa mizinga imene akuphulitsa kulunjika ku madera amene wawa. The United States Prince Sultan Air Base, pali air base imene ili ku Prince Sultan, was targeted continuously through the evening with drones and missiles. There were many direct hits reported. Ku base imeneyi wakhala tu kubwera mauthenga kuti kunali ma direct hits kwanya mabomba amene sampangidwa intercepted kutiko kumene koko ku Prince Sultan Air Base. Prince Sultan believingly ikutheka kuti imene ingathe kupeza kuti ili mu dziko la Saudi Arabia. In Dubai also witnessed a large barrage of missiles targeting US bases. In one video, missiles raining versus interceptors above the US base. Ndekuti paka video kena kamene tilibe pakadali pano koma kamaonetsa kuti kunali kuvumba kwa madrone pamwamba pa base imene ya America ku Dubai, zimene zimaona kuti kuchiwa kwa ma drones komanso ma interceptors mwamba mmene zimaonekera ndiye kuti zimachita kukhala ngati kukugwa mvula, uli moto komanso mabomba zina zimagwera pansi zina zimaphulitsidwa mwamba momwemo kuchita kukhala ngati mwina china chake chikuvumba ngati mvula. Pamene Kuwait and Bahrain were also subjected to sharing reported explosions but little footage available. Bahrain komanso Kuwait kune kusokoneka kuti sikunali bwino nthawi imeneyi, koma kuti ndi zochepa zimene zachita kujambudwa ngati ma videos kapena zithunzi zomwe tikhoza kukwanitsa kukupatsirani. Occupied Palestine, we have seen the footage of from Tel Aviv. Pamene maripoti ochokera ku Palestine zona kuti pakuoneka ma footage zojambula zimene zikuchitika mu mzinda wa Tel Aviv. Zionist media summarize it, the toughest night that has never passed in the central region. Kumaleko ndi mmene afotokoza kuti madera ambiri ku Palestine komanso ku Lebanon nkhondo imene ikuchitika kumeneko kwambiri ndi ya pa ground, kuomberana zipolopolo, exchanging fire pa ground, osakhala za Iran ndi Israel zongoponyana ma missiles. In Lebanon and in Palestine, asilikali mbali imeneyo ali pa ground sinthana machaka. I think ka video kamene kaka tikatumiza kakali kakafupi koma ndikamaita katolera kakira kumveka ndithu kuti
kukuthetheka moto. In Lebanon, Hezbollah continues to pound Zionist position on the northern front. Kumeneko ku gulu la Hezbollah likupitiriza ndithu kuphwanyana ndi Zion's positions on the northern front. Msayadi kumene chakumpoto kwa dziko la Lebanon kumenekonso kukuoneka kuti kukuphulika machaka kwambiri nkhondo ya pa ground yomenyana pakati pa asilikali a Israeli komanso Hezbollah. The gathering areas of the Zionist troops supporting the invasion are the main target. Kupata kuku ngati Hezbollah chimene ikuyang'ana ndiyoti pali malo amene aungana asilikali United Israel amene cholinga chawo ndichofuna kuthamangitsa anthu ndikulanda malo amenewo. Iwo target yawo yayikulu ndikufuna kuonetsa kuti anthu awa asapitilira pa kulowa madera ena. Tili ndi zithunzi zimene zikuonetsa kuti ku Lebanon zinthu sizilibi. To be honest, sizilibino. Israel yaphwasula manyumba, kufufuta tauni, kufufuta midzi popanda kena kalikonse kukaona kuti kayimirira kakuona kuti kakukhozabe kukhala kuti ndikanyumba kuti munthu akhoza kugonamo. Nemugawaze midzi yoti ndi anthu over 4, 5, 6, 10,000 ndikuphwasula nyumba iliyonse ndikukhala flat. Anthu amenepo ndikuwaza kuti achotsedwepo. Ndi bungwe lokhala la African Muslim Agency limene likuona ngati kuti likuthandiza anthu ndi zisamaliro zosiyanasiyana ndi likupempha kwa anthu akufuna kwabwino kuti pa malinki awo amene akutumiza ngati mungakwanitse thandizani ndi kena kalikonse, ndipo iwo ali ndi kuthekera kuwafikira anthu achigawo chimene cha ku Lebanon, kumpoto kwa dziko la Lebanon, kukapereka zithandizo zimenezizi. Less reported direct combat, the results of Zionist invasion taking a slower pace after facing fierce resistance. Amene wawa ndithu sakuyenda mwamphamvu ma Israel polowa mu dziko la Lebanon mbali imeneyi makani chonga chotenga cheni chachifoti usiku kunathetheka zipolopolo zosakhala bwino pakati pa ma Hezbollah komanso asilikali a dziko la Israel. Tithamanga lipite ku Iraq. The Iraqi Islamic resistance targeted the United States military base in Baghdad with a multiple Katyusha and a drone attack. Direct hits illustrated in a few released video. Kumeneko ku Iraq zikuoneka kuti ma resistance kumeneko ku apanga target kwambiri ma American bases amali mu dera la Baghdad, muzinda wa Baghdad, kumene multiple Katyusha and the drones attack agwetsa ntchito zimenezo akuitcha kuti Katyusha and ndi ma drone amagwetsa ntchito kupanga attack base imene ya America, pamene direct hits illustrated in a few released videos zaonetsedwaso zimenezo ma video ina ndi ena. US targets in Arbi were also hit. Ndithu kumenekonso ndimene kufotokozedwamo tinakonso kumeneko kunamenyedwa. Tithamangani pang'ono tiyang'ane ma updates ena amene atoledwa chaku masana kuno, pamene nthawi yathu ikuonetsa kuti this is the latest update imene yatifika pa 10 minutes to 4, and kuti this is like in 25 minutes old. This is the latest update on our table. Major development in the past hour. Awala imene yangodutsa ndithu chimene chitika chikundi mechi. Iraq shelled occupied Palestine on 3 occasions since the morning, achieving direct hit with massive explosions ahead. Kuti magulu aku Iraq amene wawa ndithu achitula za mtopola dera limene kupezeka asilikali a dziko la Israel makamaka mu dera la Palestine kumene anathamangitsa anthu. Musaiwale kuti ma Israel anathamangitsa anthu ochuluka kwambiri kwachotsa m'malo awo ku Palestine. Iwo ndi kuyikapo kampu ya asilikali kapena kuyikapo zinthu zawo kuti ma Palestine asakhalepo. Malo amene amachama occupied Palestine. Ndiye zikola kuti awawa ma resistance mu Iraq aponya mabomba ameneko parado konse, in Palestine on 3 occasions, parado konse kuchokera kwa mawalero, zomwe zikuoneka kuti ma target awo onse atatu akuona kuti they were successfully targeted and hit the target
ndipo chiphokoso chakuphulika kwa mabomba chinamveka kumeneko. Hezbollah have shelled northern occupied Palestine with the drones and rockets focusing on Zionist military installation. A Hezbollah nawonso aponya mabomba kumpoto kwa dziko limene la Palestine kumene kunakhalakhala ma Israeli kuchinga kulanda, ndipo agwiritsa ntchito ma rockets ndi ma drones mamaka kupanga focus kwambiri pamene pakupezeka asilikali a dziko la Israel. Zonsezi mungathe kuona kuti zikuchitika, ndipo asilikali a Israel akuvulazidwa ndi kuphedwa, koma chimene achita ndichoti pasakhale wireless, pasakhale TV imene idzijambula ndi kuwulutsa zimenezi. Potero kuti chiyambeni cha nkhondo kudzafika lero lino simungamve kapena kudziwa chiwerengero chenicheni cha asilikali amene avulala kapena kuphedwa m'mayiko a Israel kapena mabase a dziko la United States of America. And according a commander of Al-Qassam Brigade was murdered after a Zion strike. Unlike muona kuti Hezbollah komanso magulu enawa munthu wawo akaphedwa same time akumatha kuuza mtundu kuti kuno nkhondo yavutikitsa, ndipo wakuti waphedwa kapena anthu ochuluka mwakuti aphedwa mwa asilikali athu. Ngati this report imene 25 minutes old ndipo zikutchedwa kuti commander wa Al-Qassam Brigade was murdered after a Zion strike, amene dziko la Israel lidaphulitsa mizinga imene yakwanitsa kupha commander wa Al-Qassam Brigade mu chombo chimene Israel inachitira. Zoterezi zakhala kuti imene achitayo ndi Hezbollah kuchitira dziko la Israel simumva kuti kwafa munthu. Uku ndikusiyana kwa ma hypocrites ndi anthu amene ali pa chilungamo, chifukwa chena kuti kubisa imfa anthu amene mukudziwa kuti mudzafa ndithu palibe cha nzeru. Komanso sitikuona on this page anthu awo akuyika ma figures abodza pofuna kupanga manipulate anthu amene amapanga follow kuti tapha asilikali a Israel okwana 1000 kulibe, tapha asilikali a Israel okwana 20 atapha awiri nkungonjezera 0 palibe. Akapha munthu mmodzi akumatchula kuti tapha munthu mmodzi, iwo akaphedwa ngakhale mma dozens akumaulula taphedwa mma dozen ochuluka mwakuti. So in this case apakufotokoza kuti ayi komanda wathu wa Al-Qassam Brigade amene iwo aphedwa mabomba amene dziko la Israel linaphulitsira ku mbali yawo. The most important, Iranese gas facilities were attacked by the US and Israel. Mukuona sopenepo akukamba zimene zachitika. Ina chofunika kwambiri chimene tikuyenda kuti tichidziwe, malo opanga zintchito za gasi a dziko la Iran amene wawo awonongedwa ndi dziko la America komanso Israel mu mabomba amene anaponya aphwasulako kumeneko autchako moto. Koma at the same time Iran issued evacuation order to gas facilities in the Gulf countries hosting US bases. Ali meza chitika chonchimo nalo dziko la Iran lapereka kale uthenga kuma gas facilities amene ali maiko mmene muli mabase a dziko la United States of America. Tanthauza kuti ngati ku Bahrain, Kuwait, United Arab Emirates, Dubai, Saudi Arabia, Jordan, Qatar, kumene kuku ngati kuli ma gas facilities maikomo, koma maikomo muli mabase a United States of America. Chonde tikupemphani samukani chifukwa chiwembu ichi tifuna tibwezerepo. Ndiyoti kumene kuko Mungu kusiya kukhale kupanda munthu. Sitifuna kupha munthu muzife tikupha anthu ayi. Akatonongera chinthu chathu diso kwa diso, dzanja kwa dzanja, dzino ku dzino, samukani tifuna tigwirepo ntchito. Latest news ndi mera fotokozamo chakuti Iran ikuchita zokambirana ndi FIFA. FIFA akukambirana ndi FIFA kuti chonde ngati kuli kotheka World Cup samutsani isachitikire ku America, kachitireni ku Mexico. And zimene zizi za kweza alarming, zopanga alarming, zikupereka uthenga wamphamvu komanso opereka mantha ku dziko la America komanso ku maiko ofupikira nako komanso ma allies ake kusichi kudziwika chifukwa chimene dziko la Iran
akuchitira zokambirana ndi FIFA kuti World Cup 2026 isachitikire ku America, pezani malo ena mukachitire. Ndi zokambirana zili mkatikati. I truly believe kuti nkhani imene takamba mmawaija kuti zonse zimene Iran ikuchita ndikufuna kuwasaka ma Americans onse atuluke mu Gulf region abwerere kwawo ku America. Akabwerera kwawo ku America, Iran ali ndi ntchito yosayiyamba, ndipo akayiyamba afuna ayimalize. Koma afuna akamayiyamba, American wina aliyense amene ndi msilikali amene ali mu Middle East akhale kuti watuluka kubwerera kwawo. Ndicho ngati chopwetekacho chikampezera kwawo. Nkhani imene yatakamba mmawa kumasana kuno ndimene malandira report loti Iran ikupanga zokambirana ndi FIFA kuti chonde tapangane zotheka chifukwa kuti ku World Cup mabwera anthu osiyanasiyana. Tachitane zotheka kuti mpira usaseweredwe ku America kuti apitisane mbali inayi chifukwa ukuku kuli ganyo kuti tigwireko. And mukaona I truly believe umene yamnaka between May, June and July when kuti aseweredwe ma World Cup ndoti apa tangosala ndi April ndi May. So in these 2 months ngati akakupempha zimenezi sonyeza kuti tukasizi fire kaja nkotheka kuti kadzapezeka koma sitingakhale ndi chikhulupiriro kuti kachitika mwansanga motani. Koma ndi kuti this is a preparation of escalation ya nkhondo imeneyi. The war is about to escalate to a new level with the Zionist targeting of energy infrastructures. Ifakana kuti tsopano zikuoneka kuti America ndi Israel afuna kuyamba panga target ma energy infrastructure, malo amene akupanga zamphamvu ngati magetsi komanso gas amudziko la Iran. Target yawo panopo sono ma Israelis ndi ma Americans akuyang'ana zophulitsa ndi kuononga zinthu zimene zizi. Zomwe zikuoneka kuti nkhondoyi we should not expect kuti ingathe kutha anytime soon. Tisakhale ndi chiyembekezo choti nkhondo yapakati pa Israel komanso America ndi Iran ingathe kutha posida pompa. Nayonso Israel pane paja khanga limwe mwake ayigwira Diorata poyiwonongera Ben Gurion. And sitikudziwa kuti what to be the next level. Anthu amanyukiliya ali nawo. Koma ndi zimene akupanga nazi sitikudziwa kuti atayambe kunyamula chida cha nyukiliya kaponyera zake ndi ndani. Koma musayiwale manyukiliya ali mitundu yosiyanasiyana. Sitikudziwa ngati nkhondo itati yafika poti anthu atulutse zida za nyukiliya ndi kugendera mbali ya nzawo. If the impact idzakhala yongokhudza omwe adzaponyere nyukiliya yawo kapena idzakhudza dziko lonse lapansi kapena idzawononganso dziko lonse lapansi. Koma chodziwika bwino ndi kuti m'manyumbamo anthu asungira m'makabudulamo anthu ndithu asungira katundu. Kwachoncho zikuchitikazi kuti ngati zikusangalatsa pamene anthu topereka ma report pamene topereka ma updates okhudza ndi nkhondo imene ya Iran. Koma mukaona anthu atsono zinthu zimene ayamba kuwonongerana, musayiwale kuti Iran yakhala ikulandira mitopola yambiri mbuyo monsemu and sizimafika apapa mpaka na pamene dziko la Israel ndi America anakaphulitsa ku Iran ndi kupha Ayatollah Khamenei. Mungathe kuona kuti stage imene nkhondo yafika ndi mkwiyo waukulu umene dziko la Iran uli nawo chifukwa cha kuphedwa kwa Ayatollah Khamenei. Sitikudziwa kuti nayo Israel pamene ayiphwasulira Ben Gurion kuti mkwiyo wawo ukafika pati. Chifukwa mwina ena nkumaganiza kuti pamene anaphedwa Ayatollah Khamenei, that leadership supposed to be collapsed by now. Ndi kukweza manja, koma zimene sizinachitike kukweza manja. Mwinaso ife tikhoza magawo apa pamene Ben Gurion ayiphwasula ndi kuti Israel igwada ndi mawondo ake. Osadziwa kuti ndi china chani chimene ife sitikuchidziwa chimene Israel ali nacho chimene akhoza kuchigwiritsa ntchito ndi mkwiyo pa nkhani ya Ben Gurion mu nkhondo imeneyi. Stay tuned to Whispers Community Radio. Ife ndithu nthawi zonse tidzakhala tikupatsani zokhazo zimene tafufuza ndizipeza ndi umboni zomwe tidzagawana nanu. Tikuti mu nkhondo imeneyi mukhala zambiri, ma videos a AI pakhala mauthenga ongopeka yanchani, koma ndithu ndi zosangalatsa, zimabebetsa gulu koma zilibe phindu pa nkhani ya information ndi kuti anthu tikapanga mislead. Koma tingofotokoza zokhazo zimene tafufuza ndi kuzipeza ndi umboni. Platform yathu ya Whispers Community Radio ndiyo lipiritsa. Kwa amene makonda zaulere musadandaule
muzizipeza kudzera kuma forward amene anthu ena amapanga mwachizolowezi, koma ife ndi okhazikika ndipo ndi olipira basi, kulibe zaulere ku Whispers College of Maths Exchange. Mwana ndine Oswald Chimani, mwakoma nonse, bye bye.